Khristu sungah kong it a zahtakhuai thuzui nu le pa, u le naute, tuni a sim lungdamna Lai Siangtho pen John a lian 6 a neu 24 pan 36na ciang ahi hi. Hih Lai Siangtho sungah mihonpite in ah Topa Jesu a zonna thu i mu hi. Bangci zon hiam i cih ciangin ah amaute in ah Topa Jesu a muh nawn loh ciangin ah gunkuang tungah tuangin ah Capernaum khua lam zuanin pai hi. Tua panin ah Capernaum khua tuikulh gei-ah Topa Jesu mu hi. Tua a muh ciangin ah Topa Jesu kiangah bang ci hiam? Rabbi, Sia aw, cikin hih lai a tung na hi hiam, ci-in ah dong hi. Tua ahih manin ah tua bang a dot ciang Topa Jesu in hihte in amah bang hangin zong hiam cih thei ahih manin ah Topa Jesu in amaute kiang bang ci hiam cih leh, note in na lamdang na muh manun kei hong zong na hi kei uh hi. Khomun ne-in na kham manun kei hong zong na hi uh hi, ci hi. Leitungah nek ding an a piak manin, khomun a piak manin amaute in ah a zong hi, ci-in ah Topa Jesu in na mu hi. Tua ahih manin ah leitung a dingin ah a sia thei ante a dingin ah hahkat kei un. Nuntak tawntungna na ngah nading uh a hong pia ding an na zong un, ci hi. Tua khit teh bang ci, keimah in vantung pan hong kumsuk nuntakna khomun ka hi hi. Hih nuntakna khomun a nete in ah gilkial nawn lo ding, dangtak nawn lo ding, ci-in ah gen hi. Tua khit ciangin ah a tawpna bang ci gen lai hiam cih leh, note in kei hong mu napi-in nong um kei uh hi, ci hi. Tua ahih manin ah tuni in ah eite in i lungngaih dingin bang deih ka hiam? Topa Jesu nung bang hang zui i hi hiam? Hih mipite in ah Topa Jesu nung a zuihna, a delhna pen bang hang hiam cih leh, Pasian ahih lam a um a tel zong hi lo in ah, na lamdang bawlin khomun lum nga le ngasa tawn nih pian gilvah takin an vak ahih manin a zui ahi hi. Leitungah a sia thei an nek tui dawn ding a lunggulh manin Topa Jesu nungzui ahihna thu thei hi. Tua ahih manin ah Topa Jesu in leitung a ding bekin kei hong zong kei un, ngiam lua hi. Tawntung nuntakna na ngah nadingun kei hong zong un. Vantung pan hong kumsuk nuntakna khomun ka hi. Hih sih theih lohna, nuntak tawntung nang pia thei khomun na nek nangun na hanciam un, ci-in ah a vaikhak ahi hi. Tuni in ah ei leitung mite in ah Topa Jesu bangci zon i hi hiam? I gilkial ciangin thu i ngette bang ngen? An nek tui dawn ding, nek le dawn ding i ngen hi. I gilvah ciang Pasian phawk nawn lo pah. Tua khit teh nikten puansilh, inn le lo i ngen hi. Tuate Pasian in hong pia leh i ngah khit ciang Pasian phawk nawn lo. I inn le lo, i nikten puansilh tawh buai pah. Bang ngen thei lai hi hiam? Ukna aana neih nading ahi zongin ah, tua bangin ah min le za neih nading vangliatna i ngen thei hi. Tuate i ngahte bangci bangin zang? Mi kitawngsak, kikhensak, nidanga hong bawlsiate thuk kik nuam, Pasian deihna bangin zang lo. Leitungah a bei theinate bek a zang. Bang ngen thei lai hi hiam? Pilna, siamna, hauhna i ngen thei. Biakinn ah a tamzaw a kikhopte bangteng ngen cih ngaihsun lehang, tuni in ah biakinn i paina i thungette ngaihsun ni. Bangteng ngen hi hiam? Pilna, siamna, hauhna, neih le lam ngen. I ngah khitte Pasian phawk nawn lo. Tua teng mah tawh buai. Inn hoih lo hoih a neite kikhawm man nawn lo, inn ngak ding kisam. I pilna, i siamnate mite nawngkaisak, mite simmawhna a zang, Pasian deihna a zang nawn lo, Pasian phawk nawn lo. Tulaitakin ah galtaite nuntakna en leuleu ni. Gal i tai ciangin ah an nek tui dawn ding koi ah hong kipia hiam? Pasian phawk masa nawn lo in ah an nek tui dawn ding a piate, tuate kiangah kizong, kua pawl in pia ci kizong in ah, tua an nek tui dawn ding a piate pawlpi a lut pahpah zong om pah, ki-ap pahpah, um pahpah lel. Tua khit teh Topa Jesu pen pawlzonna a nei. An nek tui dawn ding, i piak zongte itna tawh pia lo, mi cimawhte a huh a kituat lo in, ko pawl nong suah kei leh huhna hong pia lo ding hi pah a malam. Neih le lam Pasian piaksa pen itna tawh hawmkhiat ding ngaihsun lo in ah, pawlzonna a zang, mi deidanna a zang. Ko pawl hi lo naihte huhna hong pia lo ding hi. Pawlzonna a neih le lam kizang in ah, Pasian piak thuphate pen nuntak nadinga kizang lo in, kitot nading, kikhen nadinga kizang. Tua ahih manin ah tawntung nuntakna an koi a om hiam? Nuntak tawntung nang pia thei khomun, nuntak tawntung nang pia thei khomun koi a om hiam cih kizong nawn lo. Tua pen i supna mahmah hi. Leitung a ding bek tawh buai, kha nuntak nadingah buai nawn lo. Mi siangtho suah nading ngaihsun nawn lo. Topa Jesu in ah kei pen nong zon uh ciang leitung a ding bekin hong zong kei un. Vantung gam a ding hong zong un. Ama deihna i zuih nading, amah tawh tawntung nuntak nopsakna i ngah nadingin, amah mahmah i nuntakpih nadingin hong deih hi. Tuni in ah thu i nget ciangin ah mihoih i suah nadingin thu i ngen hiam? Topa Jesu, nang deihna bang ka gamtat zawh nang, na deihna kong tel zawh nangin thupha hong pia in i ci hiam? I deih bekbek ngen in ah Pasian deihna i zui nawn kei kha hi. Tua ahih manin ah tuni kingaihsun ni. Note in kei hong thei, hong mu napi uh cin nong um kei uh hi, a cih tua hi. Tuni in ah siangtho pumpi i zong hiam? Kha nuntakna hong pia ding Topa Jesu i si le sa taktak a omna koi a om hiam? I zon ding kisam hi. Tua bek tham lo in ah Topa Jesu mahmah nambat khat in nei leng, Pasian deihna zui leng, ama deihna zui masa leng, a dang nate hong kipia ding hi. Nek le dawn zong hong kipia ding hi. Pilna siamna zong hong kipia ding hi. Hauhna zong hong kipia ding hi. Tuate khempeuh zong ama deihna bang i zat ding bek a hong piak ahi hi. Tuni in ah eite in ah ama deihna zong masa lo in ah, Pasian deihna zui lo in, a dang na, leitung nate bek i ngah teh Pasian deihna tawh i kigamla kha a, i pilna, i siamna man hangin ah Pasian tawh i kikhen thei kha hi. I hauhna man in ah Pasian tawh i kinungngat thei kha hi. Nuntak tawntungna an zong kha lo in ah, leitung gilpi a ding bek an i zon khak ciangin ah Pasian deihna tawh kilehbulh in ah kigamta kha hi. Tua ahih manin kong it ute naute, tuni in ah i nuntaknate ngaihsun ni. Pasian deihna ka zong takpi hiam? Nuntak tawntung nadingin an nek dingin ka zong hiam? Kha an. Tua khit teh Pasian deihna bangin ka gamta hiam? Topa Jesu bang hangin a zong ka hi hiam? Ama deihna banga gamtat nop manin a zong ka hi hiam? Ahih kei leh kei i kisap bek ka deih manin a zong ka hi hiam cih ngaihsun in ah, tuni in ah Pasian deihna i zuih zawh nang, amah umin ama deihna bang i gamtat zawh nang hanciam ni. Nuntak tawntungna khomun zong ni. Tua khomun i nek ciangin ah gilkial nawn lo ding, dangtak nawn lo ding, amah tawh pumkhat suak ding cihna hi. A za ngai mimal khat kim ciat i biak Topa Pasian in thupha hong pia ta hen. Nakpi tak lungdam hi.